Bonswar, bilten i konmans avek bann gran tit, parey labitid. Msye Ted Barbe i aprezan konseye pour bann zafer sekirite entern. Prezidan Larepiblik in anonse ki pou annan en lanket dan ka 22% par Standard Chartered Bank dan Nouvobanq. Lakonpannyen transpor piblik SPTC pou ganny son de premye bis elektrik ver lafen Avril. Osi dan bilten tanto, en group zofisye resours imen dan servis piblik in swiv en latelye pour ganny plis konesans lo Public Service Order, PSO, pour zot kapab fer en pli bon desizyon dan zot landrwa travay. Seychelles Conservation and Climate Adaptation Trust, SECAT, in prezant lekipman teknik akwakiltir avek Lotorite Lapes Sesel. Detay bilten aprezan. Msye Ted Barbe i nepli Komisyoner Lapolis, i aprezan konseye pour bann zafer sekirite entern. Swivan sa sanzman, Depite Komisyoner Lapolis Godfroy Hermitte i Komisyoner Lapolis par enterim. Biro Prezidan in fer sa lanons dan en kominike lapres e sa bann lapwentman i pran lefe imedyatman e touzour dapre sa kominike, bann prosedir neseser pe fer pour apwent en nouvo Komisyoner Lapolis. Biro Prezidan in eksprim son lapresyasyon anver Msye Barbe pour son devouman kontinyel e servis dan lapolis e pour son langazman anver sekirite pei e servis piblik. Prezidan Patrick Herminie in fer resorti ki prosesis i ankor pe kontinyen pour aste e transfer 22% par Nouvobanq ki ti pour Standard Chartered Bank. Me in dir ki zot pe rankontre serten difikilte e se pour sa rezon ki in dir ki en lanket pou ganny fer dan sa ka. Tou bann keksoz pe ganny fer pour ki sa transfer evantyelman i vin pour pension fund, parey nou ti'n anvizaze. Lo sa 22% probableman nou pou bezwen fer envestigasyon, akoz i annan bann manboulouk ki'n arive ki pe konplik bann keksoz. Ou konpran? Nou pou fer, e nou ava sorti avek en rapor, me sa prosesis i pe arive, dernyen rapor ki mon'n gannyen, e bomaten mon pa'n koz ek mon Minis Finans lo la, me selman i reste nou lentansyon pour pran sa 22% share Standard Chartered ki dan Nouvobanq. I pou evantyelman annan de trwa non ki pou monte. Eski i pou ganny anmennen devan lazistis ouswa i pou deryer latab? Se sa ki nou pe tande la, i ganny etabli, i annan dimoun bezwen fer fas ek lazistis. Ou konpran mwan, ou konnen pandan tro bokou letan dan sa pei, Sesel, en pei ki ris, i annan en minorite ki'n anbeli zot lekor. E bokou nou bann dimoun, ler ou al fer door to door, ou war zot kondisyon ki zot reste ladan, i kler ki sa pa kapab kontinyen. I annan dimoun ki krwar zot in ne, e zot in ne e annan en drwa divin pour vin ris. Ou kapab krwar sa, me ou travay pour ou ganny li. Ou pa abiz propriyete ouswa resours gouvernman pour anrisi ou lekor. E lo la nou pou ferm ler bann rapor i sorti ki montre, si i montre ki i annan sa bann kalite labi. Lakonpannyen transpor piblik SPTC pou ganny son de premye bis elektrik ver lafen Avril sa lannen e an tou SPTC i ekspekte fer vini 100 bis elektrik sorti Lenn. Minis responsab pour transpor, Véronique Laporte, ki'n fer sa lanons, i dir ki sa i form parti travay pour amelyor servis transpor piblik dan pei. Parey dan manifesto nou'n fer resorti, nou pou bezwen fer sir nou annan en transport system not only effective, but and reliable, but osi konfortab pour nou bann zabitan. E enn bann keksoz ki, par egzanp, not only elektrik ki pou annan less, parey nou dir an Kreol, sa bann gro gro lafimen, tou kou dimoun pe koz gro gro lafimen lo semen, pou ganny redwir, me konfor osi i pou la pour nou bann dimoun. I pou annan aircon, bis pour aircon, nou pe regard bann seat osi, pour fer li ase konfortab, me osi ase dirab. Nou bezwen balans sa de. E nou pe osi, the famous Wi-Fi dan bis, nou pou fer sir i annan osi. E menm nou pe fer li en pti gin tinted, nou pe regard son laglas en pti gin tinted. So basically, nou pe anmenn as much comfort pour nou bann dimoun. E petet mon a demann, mon a pran sa lokazyon pour mon koz ek bann popilasyon pour dir annou ed nou, siport nou pour servi bis byen, pour nou tou kapab servi. Akoz plan osi, se ki si nou improve the public service, parey nou anvi improve, e nou ganny korperasyon tou nou stakeholders, i vedir nou pe ede pour not only improve the public transport li menm, me nou pe get trafik osi. Kekfwa bokou plis dimoun a atann pour servi bis, i part and parcel of revwar traffic management ki nou annan. So sa i proposal pour nou vini. In terms of quantity, nou annan de bis ki pe vini lafen Avril, ekspekte, si tou keksoz i mars byen. Sa de bis pour en trial, akoz mon ganny bokou kestyon parey pe demann mwan, be pour mont La Misère sa bis elektrik, pour fer sa bann montanny ki nou annan. Tousala nou'n revwar, mwan menm mon personally avek mon lekip, nou'n al, lekip SPTC, e menm PUC, nou'n al vizit bann landrwa kot zot pe fer, nou'n al mont lo sa bann bis. Wi, zot napa kekfwa sa montanny La Misère, me selman zot in garanti nou ki gradient, tousala i ok, nou pou napa en issue. E nou pe travay ansanm ek tou stakeholders pour nou fer sa proze marse. E plis detay lo sa linisyativ pour fer servis transpor piblik vin pli efikas e osi lanons Prezidan Herminie lo en lanket dan ka 22% par Nouvobanq pou dan progranm News Extra tanto apartir 9 er lo SBC 2, e sa progranm pou osi eksplor vizit deta ki Prezidan Herminie in fer Lenn resaman. Plizyer milyon kretyen atraver lemonn in konmans Karem ozordi an preparasyon pour lafet Pak. Sa pou ale pour 40 zour. Depi bomaten, en kantite dimoun in al lanmes Merkredi Desann dan diferan parwas. E nou lekip ti swiv lanmes ki'n fer midi kot Katedral Immaculée Conception an vil. An resevwar sa lakrwa lasann lo zot fron, bann fidel i bezwen pran konsyans zot natir pasaze lo later e zot pese. Zot ganny apele pour konverti. E pandan sa 40 zour, kretyen i ganny apele pour fer penitans an preparasyon pour Pak. E penitans i kapab ganny rezimen dan trwa aksyon. Sa i lapriyer, donasyon e zennen. E sa i ganny vwar konman en fason konkret pour en kretyen ini li avek Zezi Kri, ki li menm i ti zennen pandan 40 zour e 40 nwit dan dezer pour prepare pour son misyon. Dan son sermon pandan lanmes midi kot Katedral Immaculée Conception, Monsenyer Alain Harel in fer remarke ki pandan sa 40 zour Karem, bann kretyen pa rann zis zot lekor, me zot fanmir, parwas e Sesel an antye disponib pour akey Zezi ler i renouvle zot. Le Karem, li konm en moman d'antrennman. En atlet, si li anvi gagn laviktwar, li bezwen antrene pour et an form. Ebyen, le Karem, se en tan d'antrennman pour le kretyen, pour ki nou an form spirityelman, pour ki nou retrouv laform e nou kapav viv nou vokasyon de batize. Parey tou le lannen, levek in ekrir en mesaz pour Pak e sa lannen i pa en leksepsyon. Dan son sermon, Monsenyer Harel in met lanfaz lo kat pwen enportan son mesaz pour Pak sa lannen. Parmi sa bann pwen enportan, i se ki Karem i en moman pour konverti e met Zezi o sant zot lavi. Souvan, le sant dan nou lavi, se mwa. Mwa, mwa, mwa. En santer franse sant sa, i dir, mwa, mwa, mwa. Tout tourne autour de moi. Non, Levanzil envit nou a gravite otour de Zezi. Le sant, se pa mwa, mwa, se pa mon legoism, se pa mon lentere. Le sant de nou lavi, se le Christ. E nou, antan ke personn, antan ke fanmir, antan ke parwas, antan ke kiltir, nou envite a gravite otour de Zezi. Nou bezwen fer sa revolisyon spirityel. E se sela ki mon adres zot sa dan mon mesaz de Karem. Nou tou, mwa premye, nou apele a fer set konversyon. Se sa ki Zezi pe dir nou. Konverti zot, Les zot transforme par Zezi pour viv d'une nouvelle manière avec Jésus, dans nos relations à Dieu, dans nos relations aux autres et dans nos relations avec nous-mêmes. Pitié, Seigneur, car nous avons péché. Nou a osi note ki ozordi i osi komansman Ramadan pour kominote mizilman. Prezidan Patrick Herminie in anvoy en mesaz pour bann kretyen ki pe obzerv Karem e bann mizilman ki pe komans Ramadan. Dan son mesaz, Prezidan i dir ki toulede, Karem ek Ramadan, i bann peryod enportan avek lapriyer, zenn, refleksyon e osi renouvelman. In fer remarke ki sa bann moman sakre i ankouraz konpasyon, lape, limilite e osi servis pour lezot. Prezidan Herminie i swet bann kretyen en moman Karem, refleksyon ek lespwar e in eksprim lespwar ki Ramadan i anmenn lape, lafors ek lakonplisman spirityel parmi kominote mizilman. Zofisye resours imen dan servis piblik in komans swiv en latelye pour devlop zot abilite pour met an pratik Public Service Orders, PSO. Sa se Lenstiti Guy Morel ek Departman Ladministrasyon Piblik ki'n zwenn ansanm pour fer sa formasyon e premye sesyon sa formasyon ti fer bomaten kot Lenstiti Guy Morel. Bokou travayer pa vreman azour avek bann polisi ki annan dan Public Service Order, PSO. Par egzanp, si ou ganny konze medikal pandan ou konze anyel, ou sipoze ganny rann sa bann zour. Sa latelye avek bann zofisye resours imen i avek bi pour donn sa bann zofisye plis konesans lo PSO. Sa i en dokiman ki etabli bann kondisyon travay dan servis piblik. Sekreter an sef Departman Ladministrasyon Piblik, Sheila Mohindin, i soulinyen ki osi responsabilite travayer pour konn bann polisi dan PSO. I pa pou posib dan onboarding pour fer en travayer konnen tou keksoz ki annan dan PSO, me selman dan sa onboarding la, i bezwen les ou konnen ki sa i annan sa dokiman, ki mannyer ou pou ganny access avek, e ki mannyer letan ou lir serten keksoz dan PSO ki ou pa konpran, lekel ki siport ou pour fer sa lenterpretasyon, pour ou konn policy ki ed ou konman en travayer letan ou'n ganny anploye. Sa training pou donn zot plis kapasite ki letan zot go back to zot landrwa travay, bann desizyon ki zot fer i devret annan de lobzektif. Enn, of course, i bezwen in compliance avek nou bann policy, me osi pou fer sir ki bann desizyon ki nou fer i pa fristre nou bann travayer. Sa sesyon i osi avek bi pou finaliz nouvo versyon PSO ki pou ranplas sa enn ki'n la depi 2011. Nouvo versyon PSO i ekspekte finalize dan dezyenm kar sa lannen. Pou anrisi lekselans dan lafors travayer, Performance Management System pou kontinyen ganny fer, menm si i nepli aplike pou peyman 13yenm mwan saler. So sa sistenm i la pou nou fer sir ki tou travayer ki vin travay i delivre, regardless si pandan sa automatic 13th month alafen lannen, ou vin la tou le mwan pou 12 mwan ou ganny en saler, e pou sa 12 mwan ki ou ganny en saler, ou bezwen delivre. Nou pa kapab annan en sitiasyon kot en pe pe fer louvraz lezot akoz en lot pe kale dan travay. Performance management pou kontinyen e nou pou servi pou nou monitor travay, pou monitor performans. E i pou annan bann lezot benefis ki pou atase avek performance management, par egzanp, promosyon. Si en travayer li pe donn tou, letan nou pe fer son performance management toulezan, nou vwar i annan en travayer ki potansyel, Li ki pou, letan nou pe koz promosyon, i pou nepli sa letan kot, akoz mwan mon la plis bokou letan, mwan ki pou ganny promosyon, i pou baze lo ou performans, nou pou gete lekel ki doue, lekel ki prodiktiv, lekel ki vini, ki pe innovate, e lekel ki vreman anvi lorganizasyon bouze pour donn sa servis nou bann travayer. Madanm Mohindin in osi fer resorti ki fason fer sa performance management system pou osi ganny revize. Lannen pase, Departman Servis Piblik ti osi entrodwir bann ler travay fleksib avek bi pour amelyor prodiktivite dan travay. Nou'n ganny bon feedback ek travayer, par egzanp, ki zot kapab konmans 7 er, met zanfan lekol, apre sorti 3 er pour zot kapab al anmas zot zanfan, ki zot antre dan lakour ansanm avek zot zanfan, sa in vreman ganny welcome. I osi annan ki i dir pour koumsa akoz zot pa pe worry, in ed zot in terms of focus dan travay pour improve productivity. So overall, lo kote travayer, nou'n vwar ki annan satisfaksyon avek sa ki nou'n enplimante. E lot lobzektif ki nou ti pe regarde, se si i pou annan lenpak lo flow of traffic. Unfortunately, sa enn i pa'n en rezilta pozitiv. Nou kontinyen vwar bokou trafik, e sa i en keksoz ki petet nou pou bezwen real mazin lo la pour regarde si i annan lezot stratezi ki nou pou bezwen entrodwir pour nou kapab tir en pti pe sa konzesyon trafik. Sa latelye i ekspekte fer dan nef sesyon, 12 ofisye resours imen dan servis piblik pou ganny sans partisipe. Ki mannyer pour byen servi lentelizans artifisyel, AI, konman en zouti travay, i osi enkli dan sa formasyon pour sa bann travayer resours imen. Madanm Mohideen in fer resorti ki i annan serten danze ler dimoun i met lenformasyon dan sa bann zouti lentelizans artifisyel. Pa pe al montre bann HR practitioners servi AI per se, sa i ava en lot training, me selman nou le fer zot vwar bann danze, bann risk legal si ou pa servi AI byen. Par egzanp, HR i annan access, par egzanp, avek saler travayer. Ou pa kapab met saler travayer dan AI tool, par egzanp, ou le AI fer analysis pour ou, pour regarde trend saler dan travay. Dan data protection, sa lenformasyon ki ou annan la, AI i en tool ki, letan ou met lenformasyon ladan, i ganny store somewhere, e menm ganny store, si mon kapab dir, forever. E ou pa konnen ki i fer ek sa lenformasyon en zour. E mon pa konnen konbyen nou out there ki okouran ki tou nou bann personal data ki nou pe mete dan AI, eventually kapab annan en konsekans. Mon pa konnen, mon pa en AI expert, mon pa kapab dir what will be the consequences, me selman avek teknolozi ki pe avanse, i kapab annan en konsekans. So nou bezwen kapab servi AI byen. Nou le diskite la, e apre avek led Mohamed Sali ki la avek nou pour nou regarde ki mannyer nou pou entrodwir en policy ki nou pou met li dan PSO in terms of use of AI. Nou bezwen fer li pour nou kapab kontrole ki mannyer bann HR practitioner pou servi AI, me plis ki sa osi, ki mannyer lezot public officer pou servi AI. So sa training pou fer zot vwar bann legal risk associated with AI si ou pa servi li byen, e the policy ki bezwen dekoule apre ki nou'n fini fer sa sesyon. Dan sesyon travay Lasanble ozordi, bann manm in kontinyen fer zot deba lo diskour bidze ki Minis pour Finans, Planifikasyon Ekonomik, Komers ek Lenvestisman, Pierre Laporte, ti prezante dan Lasanble Zedi pase. Manm US dan parti mazoriter in donn zot sipor pour sa bidze, tandis ki manm minoriter parti LDS in dir ki nouvo ladministrasyon US in erit zefor zot travay dan sa dernyen 5 an. Bann manm US dan parti mazoriter pe kontinyen dir ki sa bidze i pour tou dimoun e non pa zis pour serten, e ki tou Seselwa i vwar zot dan sa bidze. Sa en bidze i en bidze ki pour tou Seselwa, me non pa zis pour serten. Parey Minis in dir, e la mon site, ki krwasans ekonomik i devret zis e ekitab. I devret ganny partaze pour benefis lepep an antye e non pa zis pour en pti minorite. Fen sitasyon. Madanm Speaker, se egzakteman sa ki sa enn Bidze anmennen par Minis Finans pe ofer lepep Seselwa. En Bidze ki ekitab, kot tou Seselwa ava kapab benefisye, e enn ki pe regard dan prosperite nou nasyon e nou pei an zeneral. Sa Bidze ki'n ganny prezante devan sa Lasanble i enn kot tou Seselwa i war zot ladan. Prezidan Patrick Herminie in fer son komitman avek pep Seselwa pour remet an plas tou bann benefis ki'n ganny retire anba sa ansyen administrasyon. Se koumsa ki progre i konmanse. Pa avek diskour, me avek rezilta. Pa avek promes, me avek proze. Pa en zour dan lavenir, me konmansman la menm. Nou'n ganny en gouvernman ki pe delivre bokou e pe travay tre dir dan en dele letan tre kourt. An dot mo, pe perform pour reanmenn sa zwa de viv dan nou pti pei Sesel. Dan zis 100 zour, nou'n reisi prouv ek Seselwa ki nou en gouvernman kalib, kosto e kapab. Sesel i bezwen en nouvo souf e avek US, mon asire ki nou lo bon semen. Sa bann lakonplisman 100 zour i dir pour li menm, Madanm Speaker. Bann manm LDS dan parti minoriter pe dir lekontrer, ki zot pa vwar ki sa Bidze i pour tou Seselwa e non pa zis pour serten. En lot pwen ki zot in met lanfaz lo la, se ki nouvo ladministrasyon US in erit bon travay ki ladministrasyon LDS in fer dan sa dernyen 5 an. Les mwan remind gouvernman US ki LDS ti kontinyen konstri e agrandi semen ansanm ek tou sort bann lenfrastriktir ki'n vin avek, e plizyer proze lakaz pour asire ki tou distrik ek kominote i benefisye avek devlopman. Madanm Speaker, Minis Finans in osi vin dir ki nou pa'n partaz larises avek pep Seselwa. Me eski i mazinen ki pandan sa manda 5 an, LDS in kapab donn de logmantasyon saler pour bann travayer sekter piblik, en keksoz ki rar dan listwar Sesel. Letan mon regard sa Bidze an relasyon ek bann proze, mon bezwen dir ki i evidan ki an sa ki konsern devlopman Sesel, se plito en kontinyasyon plan LDS. Preski tou proze lakaz i bann ongoing projects. An plis ki sa, menm bann grants, par egzanp, sa proze 88 unit Orchid Village Barbarons, se Prezidan Ramkalawan ki ti negosye e gannyen. Proze lakaz Sinwan, sete ankor enn fwa Prezidan Ramkalawan ki ti ganny sa lannen pase, letan i ti asiste some Lasin Lafrik. Larzan pour konblaz, sete ansyen Minis Naadir Hassan ki ti negosye avek World Bank. An ekoutan Minis, i kler ki US pa krwar dan kwi gato e apre partaze. Zot krwar ki konman nou bat lapat, nou sipoze donn sakenn son pti porsyon, sa ki annan four i a kwi pour li, me sa ki pa kapab i a reste koumsa menm, oubyen sa ki napa four i a bezwen fye lo gouvernman pour kwi sa ki pour li. Sa i sa latitid fer dimoun kre depandans lo gouvernman. Pa tou manm ki'n fini koze ozordi, deba i repran demen 9 er bomaten. Seychelles Conservation and Climate Adaptation Trust in prezant lekipman teknik akwakiltir avek Lotorite Lapes Sesel, SFA, e sa i avek bi kontinyen ranforsi kapasite sa sekter pour asir soutenabilite lapes ek devlopman akwakiltir. Sa i en don ki pe ed zot kontinyen zot proze e resers. Sa proze i enn ki enkli bann striktir tenk, bann lekipman teknik parmi lezot. I annan apepre wit diferan groser tenk an kapasite diferan fonksyon. Harmony Investment in vwar i annan en nesesite pour fer sa donasyon avek SFA. Sete Depite Sef Egzekitif SFA, Aubrey Lesperance, avek en reprezantan SeyCCAT ki'n sinny en lakor pour pas sa proze avek SFA, kot apre fondater Harmony Investment in remet lakle avek Msye Lesperance. Christopher Lespoir, ki fondater e osi direkter Harmony Investment, i dir akoz ki i enportan ki SFA i aprezan vin propriyeter sa bann lekipman ki deza pe fonksyonnen. Tou sa bann lekipman teknik dan store, ki annan bann lekipman syantifik osi tou ki nou'n bezwen servi. I annan tou sa bann tank, i annan sa bann laponp, i annan sa bann sistenm filtrasyon, rack, ki anba sa grant. Son bout pli enteresan Akoz sa ki nou, nou'n konmanse, ti zis en konmansman. Zot pe menm annan serten travay ki zot pe fer lo lot kote, lot facility. Zot ti bezwen en landrwa pour met zot bann sea urchin, e la zot in ganny en landrwa pour mete. So, tousala i vin bann keksoz direk e endirek pour kapab siport zot sa ki zot pe fer. E bann lekipman zeneral ki ou kapab servi sea cucumber, sea urchin e tou bann larestan resers. Lo kote SFA, asistan responsab pour Departman Akwakiltir, Veronica Alphonse, i dir ki sa bann lekipman pou ed zot avek bann diferan proze ki zot in fer. Nou'n ganny sa donasyon a en letan kot nou ti pe sorti kot Lekol Maritim, petet pour nou vin la, akoz kot Lekol Maritim ti annan serten konstriksyon ki ti pe ganny arive. So, nou ti annan bann zousen ki nou ti bezwen basen pour nou met li, nou ti bezwen en landrwa pour nou mete. So, sa landrwa in vin en landrwa ki'n ed nou pour nou tranzisyonnen, pour nou kapab vin la, ziska ler petet nou bouz retourn ankor kot Lekol Maritim. E osi i annan sa dezyenm proze ki nou pe fer avek Bambara, ki nou osi nou ti ganny en grant avek SeyCCAT, ki prezan nou annan en hatchery ki nou'n fer en hatchery ki nou kapab fer bann pti Bambara ladan. Me selman nou ti bezwen osi en landrwa pour nou kapab kit bann gro Bambara ki pare pour reprodwir. So sa bann basen in ed nou avek sa. E i pa zis basen ki nou'n gannyen atraver sa handover, i osi annan bann lezot lekipman, bann pti keksoz ki ou kapab servi dan fasilite, fridge, bann serten laponp, bann zouti, bann pti zouti, en kantite bann pti zouti ki vin ase useful pour nou bann loperasyon ki nou fer. Sa bann ekipman in la kot nou fasilite pour en pe letan, akoz nou ti'n donn sa lespas Harmony Investment pour zot kapab fer zot proze, e nou ti pe osi ed zot teknikalman avek zot bann proze ler zot ti pe fer. I osi ede pour build kapasite pour nou staff e osi bann manrmay lekol maritim ouswa bann manrmay lekol segonder ki vin kot nou. Nou annan bann diferan progranm ki nou pran manrmay lo la. So la ki zot in fini fer zot resers, zot in fini fer zot bann letid ki zot ti pe fer, sa bann basen i kapab reste la ki nou kapab kontinyelman servi pour nou resers pour nou. E sa bann resers ki nou servi, lenformasyon ki nou obtenir, ki nou gannyen, i bann lenformasyon, bann data ki nou kapab then donn avek bann envestiser, bann nouvo envestiser ki vini, ki zot pa bezwen repet sa menm sa bann resers, akoz nou, nou pou deza annan sa bann lenformasyon. Harmony Investment i dir ki zot pou kontinyen travay tre pros avek SFA ek SeyCCAT, akoz zot annan ankor lezot proze pour travay lo la. Bann apranti ansenyan langaz pou aprezan pli byen ekipe pour prepar bann etidyan partisip dan sizyenm edisyon konkour Regina Melanie. Sa apre ki zot in partisip dan en sesyon formasyon ki pou osi ed zot devlop resours ek materyo apropriye pour pli byen ansenny lalang Kreol Seselwa. Sa sesyon i osi koensid avek Lazournen Enternasyonal Lalang Maternel ki tonm le 21 Fevriye. Resours e bann materyo ki sa group apranti ansenyan pou vreman bezwen pour kapab atir latansyon bann zanfan pandan zot bann sesyon. Sa pou osi ed zot annan en o nivo konsantrasyon e partisipasyon. Ladirekter Lakademi Kreol, Marie-Flora Bendavid, in montre zot en pe bann resours ki zot pou bezwen e koman pou servi. Zazou ti en zoli pti zourit. I ti reste dan en trou koray dan lagon La Digue. Lektir i montre konesans e kapasite sa zanfan dan sa langaz, e sa i osi ede ki i kapab depouye e konpran sa ki i lir. Madanm Bendavid in rekonnet sipor e zefor ki pe ganny fer pour asire ki lalang maternel i ganny byen valorize, sirtou atraver bann zenn. E nou'n war, letan nou'n antre Lenstiti Formasyon bann Ansenyan, la ki zot santi sa vre defi. E defi, nou konnen, i nonbre. Premye defi, se 5 an ki zot pa'n fer Kreol, apre zot ganny demande pour zot vin fer laklas Kreol, vin aprann de keksoz. Kreol metodolozi, Kreol akademik. E nou konnen ki arive. Tenm pour sa enn selebrasyon enternasyonal lalang maternel ki UNESCO in swazir, i donn lavwa lazenes dan ledikasyon miltileng. Sa bann zenn pou osi bezwen kapab prezerv e promouvwar zot lalang maternel. Tou lalang maternel i konte, se sa ki nou apel sa diversite lengwistik, e kiltirel osi i antre ansanm. Donk si nou, nou pa ede pour prezerve, nou pa ed sa bann marmay, sa bann zenn, donn zot sa lavwa. Ler mon pe dir lavwa, se parey ler nou pe fer bann desizyon ki vreman enportan. I annan, mon krwar, Lasanble Lazenes, sa i enn ki donn zot lavwa, me lezot ki pa ganny sa sans pour al laba. dan laklas, dan zot lavi toulezour. Nou pe fer progranm skoler nou. Eski nou enkli zot dan sa bann desizyon progranm? Eski nou angaz zot? E sa avangou parfwa i fer mal. Premye kestyon letan zot ale dir ou napa resours. Prezan ler napa resours, ki ou ekspekte zot pe fer? Zot sipoze, akoz i lo zot curriculum, zot bezwen ansenny Kreol. Nou vwar Regina Melanie i antre. Regina Melanie pou la li. E i son sizyenm edisyon. Akoz Regina Melanie? Sa ti en motivasyon ankor. Nou bezwen motiv nou bann ansenyan. La, nou avek apranti. Vandredi, nou pou avek bann ansenyan, zot ki lo teren toulezour. Donk, Regina, li, sa konkour akoz nou bezwen rekonpans osi. E Regina Melanie, i en fason, i en stratezi ki nou servi pour kapab devlop resours. Me parey nou pe dir, sa ki pli enportan deryer sa, i Regina Melanie devlop resours pour lansennyman lalang Kreol, lalang maternel. De son kote, direkter Sant Formasyon pour bann ansenyan, Mavis Lespoir, in rekonnet ki sa travay kolaborativ pe ed zot double zot zefor pour anmenn plis zefor lengwistik e kiltirel pour bann formater e etidyan. Pour SALT, en tel kolaborasyon i esansyel pour ede prepar nou bann fitir ansenyan pour devlop plis konfidans e konpetans pour servi bann metod e stratezi lansennyman pour ansenny nou lalang maternel. Konesans ki Lakademi Kreol pe anmennen dan term ekspertiz pedagozik, devlopman resours e perspektiv lansennyman Kreol Seselwa i endispansab dan zot parkour koman bann fitir ansenyan. Rol bann zenn ek ledikasyon miltileng pour lidantite e koezyon sosyal, sa se pour asir enklisivite e devlopman dirab, i fason ki Sekreter Prensipal pour Kiltir, Lar ek Leritaz Nasyonal, Cécile Kaliby, in enterpret tenm ki UNESCO in swazir. Konstitisyon Sesel, Lartik 4(1), i rekonnet lalang Kreol, Angle ek Franse koman sa trwa lalang nasyonal pour tou miltifonksyon. Lalang Kreol i reste lalang fonksyonnman toulezour pour lamazorite Seselwa, e sa i nou vre lidantite. Sekreter Zeneral UNESCO pour Sesel, Vicki Michel, in koz lo mesaz UNESCO pour Lazournen Enternasyonal Lalang Maternel. In fer resorti ki sa lazournen in marke par bann sakrifis. In koz lo le 21 Fevriye 1952 an Bangladesh, kot kat etidyan ti fer demann pour servi zot lalang maternel dan sa landrwa, me zot ti touy zot lekor apre ki zot demann pa ti ganny tande. Ti nek an 1999 ki UNESCO ti deklar le 21 Fevriye koman Lazournen Enternasyonal Lalang Maternel. E se lo sa not ki bilten i terminen. Dan en pti moman, nouvel spor avek Enrico lo SBC 1. E pa bliye ki lo SBC 2, 9er, nou pou annan News Extra lo vizit Prezidan Herminie Lenn, e osi sa 22% par Nouvobanq pou osi dan progranm News Extra avek bann nouvo bis pour annan plis lefikasite dan servis piblik transpor dan News Extra 9er lo SBC 2.